Helo, a chroeso I sesiwn ei adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar agweddau o'r uned cylched Trydan, cylchedau Trydanol ar ddechrau blwyddyn 10, sef uned 3.1 o'r cwrs dwyradd ac uned 1.1 o'r cwrs triphlyg. Mae'r sesiwn yn cael ei gyflwyno gennyf fi, Mr Aled Pemberton, o Ysgol Morgan Llwyd yn Wrecsam. Gewch chi wasgu pause ar unrhyw adeg, neu allwch chi chwarae'r fideo nôl I wirio eich dealltwriaeth. Ar ddiwedd y cyflwyniad, bydd yna cwpl o weithgareddau bach I chi I wirio eich dealltwriaeth. Felly, gawn ni gychwyn. Felly, fel dwi newydd sôn, mae hwn yn mynd I ganolbwyntio ar yn union beth yw Trydan, oherwydd mae disgyblion yn dueddol o ffeindio hynny'n anodd, a dyn ni wedyn yn mynd I edrych ar Chydrannau Trydanol, sef electrical components, rhai o'r pethau fedrwch chi ychwanegu I gylchedau. Reit. Felly, be yn union ydy Trydan? Wel, y peth gyntaf I sylweddoli ydy bod Trydan dim ond yn llifo trwy fetelau. Yn bennaf, mae yna ddeunyddiau sy'n anfetel fel graphite, ond ar y cyfan metelau sydd yn dargled o Trydan oherwydd bod nhw yn cynnwys electronau rhydd. Mae gen I lun yma yn cyfleu I chi adeiledd metel ar lefel atomig. Felly mae'r gronynau coch, nhw ydy atomau neu ionau positif y metel. A fel y gwelwch chi, maen nhw gyd yn agos at ei gilydd mewn patrwm. Ond yn ei plith, newch chi weld bod yna nifer fawr iawn o electronau rhydd. A mae rhain wedi cael eu lliwio'n melyn yn y diagram. Nawr mae rhain ar gael, mae electronau yn bresennol mewn bob defnydd, ond mewn metelau, mae'r electronau yn rhydd I symud o gwmpas, a dyna beth sy'n gwneud nhw yn unigryw. Does yna yr un defnydd arall heblaw am graphite sydd yn cynnwys electronau rhydd. Okay. Nawr, mae gwifrau, y metel, fel arfer mewn siâp cylinder. Felly, mae hwn yn rhoi syniad I chi o sut mae'r atomau neu'r ionau wedi cael eu gosod o fewn y wifren, a hefyd presenoldeb yr electronau rhydd. Nawr, I gael yr electronau rhydd yna yn llifo, dyn ni angen ychwanegu, dyn ni angen cael rhywbeth mwyn cael nhw I symud. Felly, petai fi rwan yn ychwanegu batri neu cell i'r gylched fel dwi'n gwneud rwan. Yna, hwn ydy ochr positif, y gell neu'r batri, a dyma ydy ochr minus. Felly, mi fydd yr electronau rhydd yn teimlo grym gan y batri, ac mae hwnna wedyn yn mynd I gorfodi nhw I lifo o gwmpas y gylched. Felly, yn yr achos yma, fyswch chi'n ffeindio bod yr electronau rhydd, gan fod nhw yn cael eu atynnu tuag at ochr positif y batri, mi fysa rhain oll yn dechrau llifo o'r dde draw i'r chwith yn y gylched yma, yn y darn yma o wifren. Okay? Nawr te, y gair Saesneg wrth gwrs am Trydan ydy electricity, a mae'n ei bach o clw yna, oherwydd os ydych chi'n llwyddo rhywsut neu gilydd I gael yr electronau rhydd yma I lifo I gyd mewn un cyfeiriad, yna dyn ni'n deud bod gennym ni electricity. Mae'r gair electricity yn dod o'r ffaith bod Trydan neu electricity ydy symudiad neu llif electronau, yn benodol electronau rhydd. Felly, os dyn ni'n gallu llwyddo I gael electronau yn llifo, yna mae gennym ni Trydan. Reit e, so fel mae'n dweud yma, os cewch electronau rhydd yn llifo, cewch Trydan, oherwydd electricity ydy electronau yn llifo. Right, be'n union ydy voltedd? Nawr mae voltedd yn gair sy'n cael ei ddefnyddio lot yn cyd-destun Trydan. Felly, I roi syniad I chi ynglyn â be yn union ydy voltedd, mae voltedd yn cael ei roi gan fatri. Okay? Mae'n mesuriad o'r faint o egni neu rym, mae'n ddefnyddio weithiau I feddwl am voltedd fel grym, mae batri yn rhoi i'r electronau rhydd mwyn iddynt ddechrau llifo.
Felly, mae ochr plus a minus i batri fel dyn ni newydd weld, ac os ydych chi yn os ydych chi efo batri efo voltedd uchel, yna mae o'n golygu bod yr ochr positif yn andros o positif ac yr ochr negatif yn andros o negatif, a felly mae hwnna wedyn yn rhoi mwy o rym i lusgo yr electronau rhydd o amgylch y gylched. Dyn ni'n mesur voltedd mewn volts, o ran uned voltedd ydy'r volt. Reit, nesaf, cerrynt trydanol. Nawr, mae cerrynt trydanol yn ymwneud efo llif yr electronau rhydd. Fedrwch chi feddwl amdano fo fel llif cerrynt o ddŵr mewn afon. Os ydy'r cerrynt dŵr mewn afon yn uchel, mae'n golygu bod y dŵr yn llifo yn gyflym, neu gyfaint mawr o ddŵr yn llifo. O ran cerrynt trydanol, beth sydd gennym ni ydy mae gennym ni andros o lot o wefr neu electronau rhydd yn llifo yn y gylched. So fel mae'n dweud yma, mesuriad o lif electronau rhydd yw cerrynt, ac y mwyaf cyflym yw'r llif, y mwyaf yw'r cerrynt trydanol sy'n llifo. Ac os ydych chi'n meddwl yn ôl ynglyn â be ydy voltedd, os ydych chi'n cynyddu'r voltedd, yna ydych chi'n rhoi mwy o rym neu egni i lusgo'r electronau rhydd o gwmpas y gylched, fydden nhw felly'n llifo'n gyflymach, a felly mae'r cerrynt yn uwch. O ran uned cerrynt ydy'r amp, neu gallwn nhw'n cael ei gynrychioli gydag A mawr. Reit, y peth nesaf i ystyried ydy gwrthiant trydanol. Os da ni'n mynd yn ôl i edrych ar y llun o'r gylched yn funud bach, da ni'n gallu gweld mi fydd yr electronau rhydd bach melyn yma, wrth iddyn nhw lifo trwy'r gylched, rhywbryd neu gilydd, maen nhw'n mynd i gwrthdaro yr ionau positif coch, a mae hwnna yn amharu ar ei llif. Felly, mesuriad o amhariaeth i lif yr electronau rhydd ydy gwrthiant. So ni'n mynd yn ôl fan ma'n sydyn iawn. Na ni weld, mae'n dweud yma, wrth i'r electronau rhydd llifo trwy'r metal, byddent yn gwrthdaro ionau positif y metal, sydd wedyn yn rhwystro ei llif trwy'r wifren. So mesuriad o rhwystyr i lif electronau rhydd yw gwrthiant. Felly, os ydych chi'n meddwl amdano fo, os oes llawer o rhwystyr i llif yr electronau rhydd, maen nhw yn mynd i lifo yn arafach, a felly mi fydd y cerrynt yn llai. Felly, yn union fel mae'n dweud yma. So, mwy o wrthiant sydd gennych chi yn y gylched, y lleiaf ydy'r cerrynt. Ac uned gwrthiant ydy'r ohm, sydd wedi cael ei enwi ar ôl y ffisegydd George Ohm. A dyn ni yn defnyddio yr o groegoedd sef omega i'w gynrychioli, oherwydd fysa O yn edrych gormod fel 0 am ysa. A fel dyn ni'n dweud, y mwyaf yw'r gwrthiant, y lleiaf yw'r cerrynt. Reit, mae'r llun bach yma yn egluro neu yn arddangos yn dda iawn y berthynas rhwng voltedd, cerrynt a gwrthiant. Fel ydych chi'n gallu gweld, amp ydy symudiad, neu amp ydy cerrynt ynde. So mae amp yn trio symud trwy y darn o wifren, a mae volt yna yn brysur yn trio gwthio amp yn ei flaen. So mae voltedd gan y batri yn trio gwthio'r cerrynt yn ei flaen. Ond fel y gwelwch chi, mae ohm yna, y cymeriad ohm, yn amharu ar symudiad amp trwy'r gylched. Felly mae gennych chi frwydr fel petai rhwng ohm a volt, felly gwrthiant a voltedd, i gael amp neu cerrynt trwy'r gylched. Yn sydd ymlaen ni rwan i hafaliad cerrynt, voltedd a gwrthiant, oherwydd mae y tri peth yma yn cael eu cysylltu gydag hafaliad, a mae'n hafaliad pwysig iawn i chi ym mlwyddyn 10. A'r hafaliad ydy, cerrynt mewn amps yn hafalu voltedd mewn volts rhannu efo'r gwrthiant mewn ohms. Mae hwn yn hafaliad sydd yn debygol iawn o godi mewn papur arholiad blwyddyn 10, ac yn y gweithgareddau sydd gennym fi ar ddiwedd y cyflwyniad, mae'r hafaliad yna yn cael ei brofi gennych chi. Nawr, yn aml iawn yn ffiseg, dyn ni yn cynrychioli gwerthoedd ffisegol fel cerrynt, voltedd a gwrthiant gyda llythrennau. Ac y tuedd ydy, dyn ni'n defnyddio V i gynrychioli voltedd, I i gynrychioli cerrynt, ac R i gynrychioli gwrthiant. Am y rheswm syml, mae gwrthiant yn Saesneg ydy resistance. Felly gewch chi ysgrifennu'r hafaliad yma, cerrynt yn hafalu voltedd rhannu efo'r gwrthiant, fel I yn hafalu V rhannu R. Cofiwch I di cerrynt, V di voltedd, R di gwrthiant, a felly mae'r fformula yna
yn golygu cerent yn hafel i voltedd rhannu fy gwrthiant. Nawr, os ydych chi'n bwriadu gwneud y papur haen uwch ar ddiwedd blwyddyn 10, mae'n ei ddisgwyl bod chi wedyn yn gallu mynd ati i aildrefnu yr hafalid yma. Felly, efallai eich bod chi wedi dod ar draws techneg y triongl. Ac felly, os dyn ni, enghraifft, os dyn ni ar ôl cerent, yna y cerent I dyn ni ar ôl, a dyn ni'n gallu gweld yn weddill yn y triongl, mae gennych chi V rhannu R. Ag mae gennych chi, os ydych chi eisiau R, fysa R yn hafel i V rhannu gydag I. Neu os ydych chi eisiau'r voltedd V, yna mi fysa fo yn I lluosi gydag R. Okay, so, os ydych chi wedi dod ar draws y techneg o ddefnydd y triongl, yna defnyddiwch yr un yma i helpu chi i aildrefnu yr hafaliad sydd yn cysylltu voltedd cerent a gwrthiant. Reit te, ymlaen yn ni rwan i edrych ar effaith hyd a diametr gwifren ar ei gwrthiant. Felly, y peth pwysig gyntaf ydy i sylwi, os ydych chi efo darn trwchus o wifren, meddyliwch am hwn fel rhywbeth fel darn 3D o wifren, yna os di'r diametr y wifren yn drwchus, yna mi fydd y wifren efo gwrthiant isel, hynny yw, mi fydd o yn caniatáu llawer o gerent i lifo. Fodd bynnag os ydych chi efo darn o wifren sydd yn eitha tenau, ac efo diametr bach, yna mi fydd gwrthiant yn uwch, hynny yw, mi fydd o yn anoddach i'r cerent i lifo trwy ddarn o wifren sydd yn fwy tenau. Ar y llaw arall, os ydych chi efo darn o wifren sydd yn fyr, fel yr un yma, yna mi fydd ganddo fo gwrthiant isel, ond os ydych chi efo darn o wifren sydd yn hir iawn, yna mi fydd ei gwrthiant o'n cynyddu. Felly, os ydym ni yn ystyried, felly dyma di'r ddau briodwedd o wifren, yn ogystal â'r defnydd, wrth gwrs, sydd yn effeithio ar ei gwrthiant. So, os ydych chi efo darn o wifren sydd yn drwchus ac yn fyr, mi fydd ganddo fo gwrthiant isel. Fodd bynnag os ydych chi efo darn o wifren sydd yn denau ac yn hir iawn, fydd ganddo fo gwrthiant uchel. Mae hwnna yn gefndir pwysig iawn i'r darn nesaf o offer dwi am gyflwyno i chi, neu'r cydran Trydanol nesaf, sef y gwrthydd newidiol. Yn Saesneg, variable resistor. Nawr, be yn union mae gwrthydd newidiol yn neud? Wel, fel mae'n dweud yma, mae gwrthydd newidiol yn newid gwrthiant cylched Trydanol. Mae hwnna i raddau'n cael ei ddisgrifio yn ei enw fo. Os ydych chi'n newid gwrthiant cylched, ydych chi wedyn yn ei dro yn newid pa mor anodd ydi i'r electronau rhydd i lifo o gwmpas y gylched, a felly fyddwch chi wedi newid gwerthoedd y voltedd a'r cerent hefyd. Dyma chi lun o wrthydd newidiol. Dyn ni'n gallu gweld fyny yma ar y chwith, mae gennych chi lun o un, a wedyn ar y dde mae gennych chi diagram fwy syml ynglyn â yn union sut mae gwrthydd newidiol yn gweithio. Felly mae gennych chi gerent yn llifo i mewn trwy'r gwaelod. Mae o wedyn yn cael ei orfodi i fynd trwy y wifren gwaelod yma. Mae'r gwifren gwaelod, mae hwnnw efo, mae'n gwifren hir iawn, cos mae wedi cael ei lapio rownd sawl gwaith, a mae hefyd yn denau. Felly mae'r wifren yna, mae ganddo fo gwrthiant uchel. Felly mi fysa fo hwnna ddim yn caniatáu llawer o gerent i lifo trwyddo fo. Fodd bynnag ar hyd y top o wifren llwyd yma, mae hwnnw yn wifren fyr iawn ac yn eithriadol o drwchus, a felly mae ganddo fo gwrthiant isel. Okay? Ymddiheiriad, dwi'n gweld fan'na bod yn deud gwrthiant uchel, mae hwnna i fod yn deud gwrthiant isel. Felly, yn yr achos yma, be fysa'n rhaid i chi wneud, mi fysa'r cerent yn llifo ar draws o fysa'r cerent yn llifo i mewn, fysa'n cael ei orfodi am ryw chydig bach i lifo trwy'r wifren gwrthiant uchel. Mae o wedyn yn lleoliad y peth glas yma, ryw fath o llithyr ar y gwrthydd newidiol. Da ni'n gallu gweld hwnna fyny fama ar y diagram. Yna mi fysa hwnna yn gadael i'r cerent wedyn i lifo ar hyd y top, a wedyn fysa'r cerent yn llifo allan. So felly, mae'r cerent yn cael llawer o drafferth i ddechrau wrth iddo lifo rownd y wifren gwrthiant uchel. Mae o wedyn yn cael neidio fyny, a mae'n llifo syth draw allan ar hyd wifren gwrthiant isel. Okay, cofiwch hwnna i fod i ddeud
gwrthiant isel fanna, oherwydd bod y wifren top yn un fyr ac yn drwchus. Okay? Felly'n dibynnu lle ydych chi'n gosod y llithyr, neu fel mae'n cael ei gyfeirio ato fo yma, y wiper, lle bynnag ydych chi yn gosod hwnnw yn y gylched, mae hwnna yn effeithio be ydy gwrthiant y gwrthydd newidiol. Os ydych chi'n symud hwn draw i'r chwith, yna mi fysa'r cerent i gyd yn llifo i fewn, fysa'n neud o syth ar hyd y wifren gwrthiant isel, a fysa fo wedyn yn llifo syth allan. A felly fysa'r gwrthydd newidiol mewn stad o wrthiant isel. Fodd bynnag, os ydyn ni wedyn yn addasu ein gwrthydd newidiol ac yn symud wiper neu'r llithyr syth draw, fel bod o ar ben pellaf dde y gwrthydd newidiol, yna wedyn mae'r cerent oll yn cael ei orfodi i fynd trwy y wifren gwrthiant uchel, a felly yn y stad yna mi fyse gwrthydd newidiol mewn stad o wrthiant uchel. Felly, wrth i chi addasu'r gwrthydd newidiol, a ydych chi'n neud hynny wrth gwrs trwy addasu lleoliad y peth glas yma, neu'r peth yma sy'n cael ei addangos ar y gwrthydd newidiol go iawn. Fi'n bysa hwnna wedyn yn ei dro yn newid gwrthiant y gylched. A dyna sut mae gwrthydd newidiol yn gweithio. Okay? Reit e. O ran defnyddio gwrthydd newidiol mewn cylchedau. Nawr fama, dyn ni'n gallu gweld, mae gennym ni gylched syml iawn, a byddwn ni'n edrych mwy ar gylchedau yn y fideo nesaf. Mae gennym ni ambell i gydran Trydanol i weld yma. Gai gyflwyno i chi y cylch gydag A mawr yn y canol. Hwnnw ydy amydr. Okay? Wedyn, mae gennym ni cylch efo V mawr yn ei ganol, a hwnnw ydy'r voltmetr. A byddwn ni'n edrych arnyn nhw ar y sleid nesaf. A wedyn fama, newch chi weld bod gennym ni betriol gyda saith diagonal yn mynd trwyddi. Dyna ydy symbol gwrthydd newidiol, sef Chydrannau Trydanol, da ni newydd weld yn fan hyn. Okay? Felly, mae'r gwrthydd newidiol yn mynd i fod yn gyfrifol am newid gwrthiant y gylched, sydd yn ei tro yn mynd i newid y rhifau voltedd a cerent yn y gylched. Nawr, yr amydr fydd yn gyfrifol am am fesur y cerent, ac y voltmetr fama fydd yn gyfrifol am fesur y voltedd. Okay, gai bwysleisio hynny, mae'r amydr yn mesur cerent, dyna ydy ei rôl, a mae'r voltmetr yn mesur y voltedd. Okay, mae'r gwrthydd newidiol, fel da ni wedi gweld eisoes, mae o yna i newid gwrthiant y gylched, fel i fod o, bod ni felly yn newid rhifau y voltedd a cerent hefyd. Mae gennym ni hefyd yn y gylched yma, mae gennym ni cell neu batri i orfodi'r electronau rhydd i lifo o gwmpas y gylched, a wedyn, fama, yn y canol, mae gennym ni just gwrthydd plaen, neu mae gennym ni wifren ar dymheredd cyson. Okay? Reit e, ar y sleid yma, da ni'n gallu gweld gwrthydd, sef y petriol bach fan hyn, just petriol plaen, dyna ydy'r gwrthydd sydd gennym ni fama, a mae gennau lun fanna o gwrthydd go iawn, a cwbl di gwrthydd plaen ydy dyfais gyda gwrthiant cyson, a wedi cael ei gynllunio i reoli'r cerent yn y gylched. Yn ôl fama wedyn i'r amydr. Mae amydr, fel dyn ni'n gwybod, i fod yn rhoi darlleniad ynglyn â be yn union ydy'r cerent mewn amps. A dyn ni'n gallu gweld fama, mae gen ni lun o amydr. A fel mae'n deud, rôl yr amydr ydy i fesur cerent. Ac yn olaf fama, y voltmetr, mae'r voltmetr yna yn syml iawn i fesur y voltedd. A fel ydych chi'n gallu gweld, yn aml iawn, mae voltmetr ac amydr yn edrych yn debyg iawn, ond un yna i fesur y cerent a llall i fesur y voltedd. Nawr te, os ydych chi yn mynd ati yn y gylched yma, a ydych chi yn addasu y gwrthydd newidiol, mi newch chi wedyn cael amrywiaeth o rifau cerent o'r amydr, gewch chi amrywiaeth o rifau voltedd o'r voltmetr, a wedyn fyswch chi'n gallu casglu y data yna, a fyswch chi'n gallu plotio graff. Okay? Nawr mae rhain yn nodweddiadol o'r canlyniadau gewch chi os ydych chi yn addasu gwrthydd newidiol, a ydych chi yn addasu fo o gwmpas gwrthydd neu gwifren ar dymheredd cyson.
So mae rhain yn canlyniadau sydd wedi cael eu casglu. Ac os fyswch chi'n cael cyfle, fyswch chi rwan yn gallu rhewi'r fideo, a mi fyswch chi, os ydych chi efo darn o bapur graff, fyswch chi'n gallu trio plotio y canlyniadau yma. Ac fyswch chi'n gwneud, fyswch chi'n plotio'r pwyntiau fel graff llinell, a fyswch chi wedyn yn cysylltu nhw efo llinell ffisegol. Os ydych chi'n gwneud hynny, mi fyswch chi gobeithio yn cael canlyniadau yn edrych fel hyn. A mae hwn yn nodweddiadol iawn o'r graff gewch chi os ydych chi'n amrywio'r voltydd a'r cerrynt ar draws gwrthydd neu wifryn ar dymheredd cyson. Da ni'n gallu gweld bod gennym ni linell syth sydd yn mynd trwy'r tardbwynt. Felly, mi ddylai bod chi'n gwybod bod llinell syth trwy'r tardbwynt yn golygu bod yna gyfranedd rhwng y voltydd a cerrynt yn yr achos yma. Na mae cyfranedd wrth gwrs yn golygu os ydych chi'n dyblu un a wedyn bod y llall hefyd yn dyblu. Felly, llinell syth trwy'r tardd, mae hwn yn awgrymu bod ni yn dyblu voltydd a felly dyblu cerrynt. Gawn ni jyst gwirio hynny gyda rhifau. Os ydw i yn dyblu, os dwi'n dechrau ffwrdd efo'r voltydd yn 4 volt, ni'n gallu mynd lawr fan i 4 volt, da ni'n gallu gweld bod y cerrynt yn 2 amp. Os dwi wedyn yn dyblu y voltydd o 4 volt i 8 volt, da ni'n gallu gweld bod y cerrynt yn dyblu o 2 amp i 4 amp. Felly mae hwn yn cadarnhad bod yna gyfranedd rhwng y voltydd a cerrynt. Okay? Nawr te, y rheswm am hynny ydy, mae gwrthiant y wifren neu gwrthiant y gwrthydd, maen nhw'n aros yn gyson. Cofiwch, os ydych chi eisiau mynd yn ôl, sbiwch ar y triongl o ran aildrefnu'r hafaliad. Mae gwrthiant, yn hafal i voltedd rhannu efo cerrynt. Felly os ni'n dewis unrhyw un o'r pwyntiau sydd ar y graff yma, os ydyn ni yn trio enghraifft y pwynt yma, okay, da ni'n gallu gweld bod y voltedd yn 4 volt. Da ni'n gallu gweld bod y voltedd yn 4 volt. Rhannu efo'r cerrynt, sef 2 amp. A mae hwnna felly yn mynd i roi ni werth gwrthiant o 2 ohm. Nawr i brofi i chi dydy gwrthiant y wifren ddim yn newid. Os dwi'n dewis pwynt arall ar hap, gan i fynd am y pwynt top yma, da ni'n gallu gweld, eto os ni'n gwneud gwrthiant yn hafal i voltedd rhannu efo cerrynt. Fedrwn ni'n gwneud y voltedd sef, yn yr achlysur yma, 12 volt. So voltedd ydy 12 volt, rhannu efo'r cerrynt cyfatebol sef 6 amp. Ac wrth gwrs, 12 rhannu gyda 6, da chi'n mynd i glanio fan i eto efo ateb o 2 ohm ar gyfer y gwrthiant. Felly, efo gwifren neu ar dymheredd cyson neu gwrthydd, jyst gwrthydd arferol, gwrthydd plaen, mae'r voltydd a'r cerrynt mewn cyfrannydd, oherwydd bod tymheredd y wifren neu'r gwrthydd yn aros yn gyson. Ac dwi wedi gobeithio profi i chi, gewch chi ddewis unrhyw un o'r pwyntiau eraill. Os ydych chi'n rhannu'r voltedd efo'r cerrynt, fe welwch chi bod chi'n dod allan o hyd efo gwrthiant o 2 ohm. Reit, gan ni symud ymlaen. Okay, so, well, just bach o grynhoi felly. Mae'r voltedd a'r cerrynt mewn cyfranedd ar gyfer gwifren neu gwrthydd. Hynny yw, mae dyblu'r voltedd yn dyblu'r cerrynt, neu os ydych chi'n gwneud y voltedd 4 gwaith yn fwy, fydd y cerrynt 4 gwaith yn fwy. Mae hyn oherwydd bod gwrthiant y darn o wifren yn aros yn gyson, a mi fod o ar dymheredd cyson. Reit te, ymlaen â ni. Newch chi weld bod y gylchyd yma mwy neu lai yn union fel y gylchyd ni newydd weld. Yr unig gwahaniaeth ydy, mae gennym ni lamp yma, neu filament lamp, i gymryd lle y wifren neu'r gwrthydd. Mae gennym ni dal amydr i fesur y cerrynt, mae gennym ni dal voltmedr i fesur y voltedd, mae gennym ni dal ein gwrthydd newidiol i addasu'r gwrthiant yn y gylched fel bod rhifau'r cerrynt ac y voltedd yn amrywio. A hwnnw sydd yn caniatáu ni i gael amrediad neu gyfres o ddarlleniadau voltedd y cerrynt i ni allu plotio. So syniad ydy, mi fyswch chi'n gosod y gylched fel hyn, efo'ch lamp, fyswch chi efo'ch voltmedr i fesur y voltedd, eich amydr i fesur y cerrynt, a mi fyswch chi wedyn yn addasu'r llithyr ar y gwrthydd newidiol, dipyn bach bob tro. Ac fyswch chi'n edrych o leiaf rhyw 5 neu 6 o weithiau, a pob tro fyswch chi'n cofnodi'r cerrynt oddi ar yr amydr, fyswch chi'n cofnodi'r voltedd oddi ar y voltmedr, a wedyn fyswch chi'n mynd ati i gofnodi'ch canlyniadau, a mi fyswch chi'n cael, fyswch chi wedyn gallu plotio nhw ar graff, a fyswch chi yn cael graff yn debyg i hyn. Nawr, dyn ni newydd weld efo gwifren neu gwrthydd bod ni'n cael llinell syth trwy'r tardd, ar gyfer y berthynas voltedd cerrynt, ond fel dyn ni'n gallu gweld ar gyfer lamp, mae o'n dechrau ffwrdd yn yr ardal yma yn linell syth,
ond yn fuan iawn wedyn, da ni'n gallu gweld bod y graff wedyn yn troi mewn i gromlin. Nawr, y rheswm hynny ydy, mae'r lamp ei hun, pan ydych chi yn cynyddu'r volt ar ei draws o, unrhyw beth dros 6 volt, mae'r filament y tu fewn i'r lamp yn dechrau pwythu. Mae'r lamp yn mynd yn boeth, a felly mae hwn yn achosi i'w dymherydd godi, mae gwrthiant o'n codi, ac fyswch chi'n gallu trio cyfrifo'r gwrthiant yn yr ardal yma, fyswch chi wedyn yn gallu trio cyfrifo'r gwrthiant yn yr ardal yma, wedyn fyswch chi'n gallu mynd ati i gyfrifo'r gwrthiant yn yr ardal yma, a pob tro ydych chi yn mesur neu'n cyfrifo'r gwrthiant, mi ddylai bod chi'n ffeindio yn raddol bod gwrthiant y lamp yn cynyddu a cynyddu a cynyddu. Cofiwch, fedrwch chi wirio y 3 pwynt dwi newydd colchi trwy ddefnyddio y fformula gwrthiant yn hafel i voltydd rhannu fy cerrynt. Gewch chi gael eich rhifau voltydd y cerrynt oddi ar y graff, a wedyn fyswch chi yn gallu profi wrth i'r lamp poethu, pan mae o fyny yr ochr yma, bod yr rhifau gwrthiant yn cynyddu, am fod y lamp yn poethu. Gan i just asgofyn hynny, i ddarn o wifren ar dymherydd cyson, neu i wrthydd ar dymherydd cyson, mae gen i linell syth sydd wedi arwain at gwrthiant cyson ym mhob man yn y gylched. Ond i lamp, gan bod y lamp yn poethu, mae unrhyw bwynt ar hyd y gromlin yma, yn ymwedig pan ydych chi yn codi i ran top y graff, pan mae'r lamp di mynd yn boeth iawn ac yn llachar, newch chi ffeindio bod rhifau'r gwrthiant yn mynd i gynyddu a cynyddu a cynyddu. Okay? So fel ma'n dweud yma, wrth i'r voltydd gynyddu, mae'r cerrynt yn cynyddu ar gyfradd sydd yn lleihau ar gyfer y lamp. Mae hwnna yn egluro siâp y graff yn ddydi, okay? So yn hytrach na bod y cerrynt yn cynyddu ar gyfradd cyson, fel oedd o efo'r wifren, mae o rwan yn cynyddu ar gyfradd sydd yn lleihau. A mae hwn oherwydd bod gwrthiant y lamp yn cynyddu am fod ei dymherydd o yn cynyddu. Okay? Reit te, cydran arall dwi eisiau cyflwyno i chi rwan ydy'r diod. Okay? Nawr, diod yn Saesneg wrth gwrs ydy diod. A yn syml iawn, diod, mae o'n ddyfais Trydanol sy'n caniatáu cerrynt i lifo mewn un cyfeiriad yn unig. Dyma di symbol diod, ydych chi'n gallu gweld y fanau ar y sgrin. Ac i fi, mae'r symbol yn cynrychioli saith, a mi ddylai bod chi'n gallu gweld bod yna saith tuag at y dde. Mae hwn yn awgrymu, os oes yna gerrynt yn llifo i mewn i'r diod i'r dde, yna mae'r diod yn mynd i ganiatáu i'r cerrynt i lifo yn y cyfeiriad hwnnw. Fodd bynnag, os fysa cerrynt yn trio llifo i'r cyfeiriad yma, i'r diod, yna da ni'n gallu gweld mae hwn yn ymddwyn fel rhyw fath o wal sydd yn deud, na, sori, does yna ddim cerrynt yn mynd i gael ei ganiatáu i lifo i'r chwith. Felly, yn y stad mae o, yn y diagram yma, mi fysa'r diod yn caniatáu cerrynt i lifo i'r dde, ond nid i'r chwith. Reit te. Dyma ni rwan wedi gosod ein diod fel rhan o'r gylched, eto efo ein amydr i fesur y cerrynt, ein voltmedr i fesur y voltydd, ein gwrthydd newidiol mwyn newid gwrthiant y gylched fel bod y voltydd a'r cerrynt hefyd yn newid. Ond mae gennym ni broblem yn y gylched yma, oherwydd, fel sy'n cael ei weld, mae'r batri efo ochr plus a minus, yn draddodiadol mae cerrynt yn llifo o plus i minus, felly mae'r seithau gwyrdd yn cynrychioli'r cyfeiriad mae'r cerrynt eisiau llifo. Mae eisiau llifo o'r batri rownd y gylched yn wrth-glocwedd, anti-clockwise. Fodd bynnag, pan mae'r cerrynt yn llifo fama, da ni'n gallu gweld bod cyfeiriad y diod yn golygu bod dim cerrynt o gwbl yn mynd i lifo. Dydy'r diod ddim am ganiatáu unrhyw gerrynt i lifo yn y gylched yma. Felly mae gennym ni opsiwn i ganiatáu cerrynt i lifo. Unai, da ni'n gallu gwrthdroi, reverse, da ni'n gallu gwrthdroi cyfeiriad y gell neu'r batri, neu da ni'n gallu gwrthdroi cyfeiriad y diod. A dyna'n union beth dwi wedi wneud yn y sleid nesaf. Nawr y tro hwn, fel y gwelwch chi, da ni'n gallu gweld bod y diod wedi ei wrthdroi. Da ni'n gallu gweld rwan bod y cerrynt sydd yn trio llifo i'r dde. Mae o rwan yn mynd i gael ei ganiatáu trwyddo fo gan y diod, a felly da ni'n mynd i gael llawer o gerrynt yn llifo yn y cyfeiriad yma. Ac eto, rwan mae gennym ni gerrynt yn llifo, mi
fydd yr amidr yn gallu mesur maint y cerrynt ag y voltmetr, y mesur faint y voltedd sydd ar draws y diod. A byddwn ni'n gallu rheoli y gwerthoedd yma unwaith eto trwy ddefnyddio ein gwrthydd newidio. Pan ydych chi'n mynd ati i hel canlyniadau ar gyfer diod, dyma chi rwan enghraifft o graff ar gyfer diod. Da ni'n gallu gweld mae'r cerrynt yn dechrau ar 0, a mi fysa'r cerrynt mewn gwirionedd yn parhau yn 0 ar hyd pob rhan i'r chwith o'r graff yma, am bod cyfeiriad y diod a chyfeiriad y batri yn anghytuno, a felly dydy'r diod ddim yn caniatáu unrhyw gerrynt i lifo trwy. Fodd bynnag, cyn gyntaf ni yn cylchdroi'r diod fel bod ei gyfeiriad yn cyd-fynd efo cyfeiriad y cerrynt, a ydym ni'n gallu gweld yn sydyn iawn bod y cerrynt yn gallu llifo, a mae'n ei gynnydd sydyn iawn yn y cerrynt. Felly, ar ochr chwith y graff, does ni ddim cerrynt yn llifo, a felly mae'n rhaid bod gwrthiant y diod yn uchel iawn, ond wedyn, erbyn i ni gyrraedd ochr dde'r graff, a mae'n llawer o gerrynt sy'n gallu llifo, mae hwn yn awgrymu bod gwrthiant y diod wedi gostwng yn sylweddol. Reit te, o ran hafaliadau mathemategol, dwi rwan eisiau symud ymlaen i edrych ar bwer Trydanol efo chi. Felly, chydig bach o fathemateg i blethu mewn efo ein cydrannau Trydanol. Jyst i chi fod yn ymwybodol, byddwch chi'n edrych ar hwn mewn meysydd eraill o flwyddyn 10 yn ogystal, ond mae pwer Trydanol, neu pwer yn gyffredinol, yn fesuriad o faint o egni sydd yn cael ei drosglwyddo bob eiliad. Felly, os ydym ni yn cysylltu hwn i gylchredau Trydanol, y mwyaf ydy pwer lamp, enghraifft, y mwyaf ddisglair ydyw. Oherwydd, os di efo pwer uwch, mae'n llwyddo i drosglwyddo mwy o egni mewn bwn Trydanol yn fwy o egni golau allbwn bob eiliad. Felly, y mwyaf ydy pwer lamp fel arfer, y mwyaf ddisglair ydyw. Okay? Ac o ran unedau eto, uned pwer ydy'r watt. A mae hwnna fel arfer yn cael ei gynrychioli gan W mawr. Reit, ymddiheriad, mae'r sleidio hyn chydig bach back to front, ynddo? Fel ydych chi'n gallu gweld fama, beth sydd gennym ni ydy diod allwn i golau. So, mae hwn yn symbol diod arferol, fel dyn ni newydd weld, ond mae'r ffaith bod gennym ni ddwy saeth yn dod allan o fo yn golygu dyma chi fath o diod sydd yn rhyddhau golau. Anebygol dych chi am gael llawer o gwestiynau ar rhain, jyst i chi fod yn ymwybodol, mae un math benodol o diod sydd yn rhyddhau golau ydy diod allwn i golau. Yn Saesneg, Light Emitting Diode, a mae rhain yn cael yr acronym LED. Reit te, yn ôl yn i bwer Trydanol. Nawr, gallwn ni gyfrifo pwer Trydanol gan ddefnyddio'r hafaliad isod. So, gai gyflwyno i chi rwan yr ail hafaliad yn y cyflwyniad yma, sef bod y pwer mewn watts ydy'r voltedd mewn volts lluosif y cerrynt mewn amps. Nawr, os ni'n defnyddio ein symbolau fel dyn ni wedi gweld yn barod, fedrwn ni ysgrifennu'r hafaliad fel P yn hafal i V lluosif I. Cofiwch, V ydy llythyren fedrwn ni ddefnyddio i gynrychioli voltedd, I ydy llythyren dyn ni'n defnyddio i gynrychioli cerrynt, a P ydy'r llythyren dyn ni'n defnyddio i gynrychioli pwer. Felly mae'r hafaliad yma yn un bwysig iawn. Cofiwch, mae'r ddau yma un yn yr un hafaliad, jyst bod un ar ffurf geiriau ac y llall ar ffurf symbolau. Nawr, eto, os ydych chi'n mynd i wneud y papur haen uwch, mae yna ddisgwyl bod chi yn gallu mynd ati i aildrefnu yr hafaliad yma. Felly, fel dyn ni'n gallu gweld, mae P yn hafal i V lluosif I, ond os fysach chi eisiau cyfrifo'r cerrynt I, dyn ni'n gallu gweld, os ni eisiau I, yna P rhannu efo V ydy'r swm mae'n rhaid i ni wneud. Ac os fysach chi eisiau'r voltedd V, yna y swm os rhaid i chi wneud ydy P rhannu efo I, sef pwer rhannu efo cerrynt. Eto, yn ddefnyddiol iawn fel techneg i aildrefnu hafaliadau os ydych chi'n ffeindio hynny yn broses heriol. Nawr te, os ydych chi'n gwneud y papur haen uwch, mae yna hafaliad arall pwer Trydanol, mae'n rhaid i chi fod yn ymwybodol ohono fo. A mae yn ymwneud efo cyfuno
y ddau hafaliad dyn ni wedi gweld yn y cyflwyniad yma'n barod. Yr un gyntaf, pŵer yn hafelu voltage lluosog y cerrynt. Okay? Ac yr ail un, mewn coch fanna, I yn hafelu V dros R, cerrynt yn hafelu voltage rhannu fy gwrthiant. Nawr te, os ydych chi yn aildrefnu'r hafaliad coch yn defnyddio triongl neu unrhyw dechneg arall, fe welwch chi bod V yn hafelu IR, neu voltage yn hafelu cerrynt lluosog fy gwrthiant. Ac os fyswch chi wedyn yn mewnbynnu yr hafaliad coch i mewn i'r fformula pŵer yn hafelu voltage lluosog fy cerrynt, fe gewch chi P yn hafelu IR, cofiwch IR ydi voltage, lluosog fy cerrynt. Ac o ran algebra, os ydych chi'n symleiddio hwnnw, yna ydych chi'n glanio fyny efo P yn hafelu I sgwar, lluosog fy R, sef, mewn geiriau pob dydd, pŵer mewn watts, ydy'r cerrynt mewn amps wedi sgwario, wedi luosi efo'r gwrthiant mewn ohms. Na mae hwn ychydig bach yn fwy heriol fel hafaliad na'r rhaid ni wedi gweld yn barod, oherwydd mae gennych chi y cymhlethdod o'r cerrynt wedi sgwario. O ran aildrefnu'r hafaliad, mae o yn bosib i ddefnyddio y triongl yma unwaith eto. Okay? So jyst i, fel ydych chi'n gallu gweld, mae'r pŵer yn hafolu'r cerrynt sgwar lluosog y gwrthiant, P yn hafelu I sgwar R. Fodd bynnag, os ydych chi eisiau cael y gwrthiant, os ydych chi eisiau gwrthiant, mae rhaid i chi wneud pŵer rhannu efo'r cerrynt wedi sgwario. Mae'n allweddol o bwysig bod chi'n cofio sgwario y cerrynt. Dim ond y cerrynt ydych chi'n sgwario wrth gwrs. Okay? So pŵer rhannu efo cerrynt sgwar i gael y gwrthiant. Nawr, os ydych chi eisiau cael y cerrynt, okay, cofiwch, mae'r cerrynt wedi sgwario fyse pŵer rhannu efo gwrthiant. Felly, os ydych chi eisiau cael gwerth ar gyfer y cerrynt a nid y cerrynt sgwar, mae'n rhaid i chi ail-israddio yr hafaliad. A felly mae'r cerrynt yn hafelu ail-isradd y pŵer rhannu gyda'r gwrthiant. Okay, so mae hwnna unwaith eto bach yn fwy heriol nag efallai ydych chi wedi gweld ar hyn o bryd. Felly eto mae'r triongl yna i helpu chi i aildrefnu, ond cofiwch, dyn ni angen ail-israddio i gael y cerrynt, oherwydd dim ond y cerrynt wedi sgwario ydy'r pŵer rhannu efo gwrthiant, P dros R. Felly i gael gwerth ar gyfer y cerrynt, mae'n rhaid i'r fformula gyfan gael ei ail-israddio. So mae dyn ni'n ail-israddio cerrynt sgwar i gael cerrynt, a felly pŵer rhannu gwrthiant, dyn ni angen wedyn ail-israddio. Os ydych chi'n ffeindio y broses o aildrefnu yn un heriol, yna fyswch chi'n gallu gwario amser jyst yn ymarfer rhain, neu fyswch chi'n gallu mynd ati i ddysgu y ffyrdd gwahanol mae'r rhain wedi cael ei aildrefnu. Reit te. Cwpl o gydrannau trydanol eraill cyn i ni fynd ati i wneud gweithgaredd. Cydran gyntaf, dwi eisiau edrych arno fo rwan, ydy'r thermistor. Okay? Nawr, mae'n debygol iawn fyddwch chi yn gwneud bach o waith ymchwil efo rhain yn yr ysgol. Okay? Mae'r thermistor, mae'n gydran trydanol sydd efo gwrthiant. Mae ganddo fo gwrthiant, a mae hwnna i raddau yn y symbol yn cael ei gynrychioli gan y ffaith gan bod gennym ni betriol. Okay? Yn aml iawn efo symbolau trydanol, mae petriol yn dynodi'r ffaith bod gan rhywbeth neu bod gan rhyw gydran trydanol gwrthiant. Nawr, i wneud thermistor yn unigryw, mae gennych chi rhyw fath o fel mae gennych chi rhyw linell syth sydd yn troi i mewn i linell diagonal yn mynd trwyddo fo, a hwnnw ydy'r symbol wrth gwrs ar gyfer thermistor. Nawr, be yn union mae thermistor yn ei wneud? Wel, da ni'n gallu gweld yn y gylchyd yma bod gennym ni ammeter a voltmeter, a fyswch chi'n gallu defnyddio'r ammeter ac y voltmeter i fesur y voltage ac y cerrynt unwaith eto. Mae gennym ni ein thermistor lawr fan hyn yn y gylchyd, a wedyn be fyswch chi'n gallu gwneud ydy trochi'r thermistor mewn dŵr ag amrywio tymerodd y dŵr unai trwy gresogi dŵr oer efo gresogydd Bunsen, neu fyswch chi'n gallu rhoi dŵr berwedig mewn beaker a gosod y thermistor yna fo a'i oeri fo. Fodd bynnag, beth sy'n bwysig ydy, ydych chi'n mynd ati i newid tymheredd y thermistor, ag fyswch chi'n gallu cofnodi y tymheredd y dŵr, ag felly i raddau hefyd be fysa tymheredd y thermistor. Okay? So mae'n rhaid i chi gael rhyw ddull fesuradwy o fesur a newid tymheredd y thermistor. Fyswch chi wedyn yn gallu cofnodi y voltage o'r voltmeter, cofnodi'r cerrynt o'r ammeter, a wedyn fyswch chi'n gallu hel set o ganlyniadau
yn debyg i'r rhai sydd gennym ni fama. So mae gennym ni, dyn ni'n gallu gweld fama, dyma ydy tymereddau gwahanol mae'r thermistor arno fo. Mae gennym ni'r cerrynt oedd yn llifo trwy'r ammeter, a dyn ni'n gallu gweld bod y voltedd fama wedi cael ei reoli yn gyson yn 12 volt. A wedyn, yn y golofn ar y dde, cofiwch eto trwy wneud yr hafalu gwrthiant yn hafalu voltedd rhannu efo cerrynt. Fyswch chi wedyn yn gallu mynd ati i gyfrifo gwrthiant y thermistor. A fel dyn ni'n gallu gweld, yn amlwg o fan hyn, y newid yn annibynnol y tymheredd, wrth i ni gynyddu y tymheredd, dyn ni'n gallu gweld yn amlwg bod gwrthiant y thermistor yn lleihau. Nawr, os ydych chi efo papur graff, ga i awgrymu unwaith eto bod chi yn rhewi y fideo yn y fan hyn, a bod chi yn mynd ati i plotio graff o y tymheredd, gan mai tymheredd ydy'r newid yn annibynnol, fyswch chi'n plotio hwnnw ar yr echelin X llorweddol, a wedyn fyswch chi'n gallu plotio y gwrthiant ar yr echelin vertical. Ac os ydych chi'n gwneud hynny, yn tybio rhywun bod chi wedi gwneud, mi ddyle bod gennych chi ganlyniadau yn debyg i'r rhai sydd gennym ni fama. Sylwch, mae'r pwyntiau sydd wedi cael eu plotio, maen nhw yn ymuno mewn rhyw fath o gromlin, felly pan ydych chi'n llunio eich llinell ffisegol, mae'n bwysig bod chi'n gwneud hynny'n llaw rhydd a bod chi ddim yn defnyddio pren mesur. Nawr te, o ran y casgliadau i hwn, mi ddylai bod chi'n gallu gweld wrth i'r tymheredd gynyddu. Dyn ni'n gallu gweld yn amlwg bod y cerrynt, bod y gwrthiant yn lleihau. Ond dyn ni'n gallu gweld bod y gwrthiant yn lleihau yn fwy sydyn i ddechrau, ar top, a mae wedyn yn lleihau'n fwy raddol lawr y gwaelod. So felly, o ran eich disgrifiad o'r berthynas rhwng y tymheredd y gwrthiant, mae'n bwysig bod chi'n deud wrth i'r tymheredd gynyddu bod y gwrthiant yn lleihau, ond ar gyfradd sydd yn lleihau. Hwn yn golygu faint mae'r gwrthiant yn lleihau yn raddol bob tro. Hwnnw sydd yn disgrifio yn effeithiol y gromlin. Reit te, dyfais neu cydran trydanol arall, hwn di'r olaf gyda llaw, o'r rhai ydych chi angen bod yn gwybod amdanyn nhw ar gyfer eich arholiad blwyddyn 10, ydy gwrthydd golau dibynnol. Nawr, yn Saesneg, hwnnw ydy Light Dependent Resistor, LDR. Nawr, hyd yn oed ar bapur arholiad Cymraeg, yr acronym caiff ei ddefnyddio ar gyfer gwrthydd golau dibynnol ydy LDR. Mae'n bwysig i chi bod yn ymwybodol o hynny. Mae gennau lun fama o ymddangosiad LDR. Mae'n debygol gewch chi'r cyfle i arbrofi gyda'r rhain. A wedyn dyma chi symbol LDR i weld yn y fan hyn. Nawr te, be yn union mae gwrthydd golau dibynnol yn wneud? Wel, yn yr un modd mae thermometer, mae thermistor, mae gwrthiant yn amrywio gyda tymheredd. Mae gwrthydd golau dibynnol, mae ei gwrthiant yn dibynnu ar gryfder y golau, neu disgleir dybygolau, sydd yn glanio ar ei ben o fama ar top yr LDR. Nawr, eto efo'r symbol, da chi'n gallu gweld y tu fewn i'r canol mae gennych chi betriol, sydd yn dynoddi'r ffaith bod gwrthydd golau dibynnol yn rhyw fath o wrthydd. Mae'r ddwy saeth bach yma, mae rhain yn cynrychioli'r ffaith bod yna golau yn glanio ar yr LDR a hwnnw felly i newid ei gwrthiant. Nawr te, fel mae'n dweud yma, mae LDR yn gydran trydanol sydd efo gwrthiant. Mae gwrthiant LDR yn amrywio yn dibynnu ar gryfder y golau sy'n drawol arno fo, sy'n glanio ar ei beno. Nawr te, mae hwn yn nodweddiadol o'r fath o gylched fysych chi'n gallu adeiladu i ymchwilio i briodweddau LDR. Nawr, fyswch chi'n gallu, fel sydd gennych chi fama, mae gennych chi ddwy gylched i raddau. Mae'r un ar y chwith, yr un yma, mae'r gylched yma yn gylched sydd yn amrywio cryfder golau. Dyn ni'n gallu gweld, mae gennym ni lamp fan hyn. So, dyn ni yn mynd i fod yn amrywio disgleir y lamp yn defnyddio ein ffynhonnell bŵer newidol yma. Mae hwn yn mynd i newid y volted a felly yn amrywio faint o bŵer
a faint o ddisgleirdeb sydd gan y lamp. A ydych chi'n gallu gweld reit wrth ymyl y lamp, rydyn ni wedi gosod ein LDR. Nawr mae'r LDR wedi cael ei osod, neu wedi cael ei gysylltu i ohm medr. Okay? Na sgwennu ohm medr yma. Nawr, yn yr un ffordd, mae ammeter yn mesur cerrynt, a voltmeter yn mesur voltedd, mae ohm medr yn mesur gwrthiant. Nawr, fyswch chi'n gallu cysylltu ammeter a voltmeter i'r LDR, a wedyn defnyddio'r hafaliad gwrthiant yn hafal i voltedd rhannu fy cerrynt, sy'n dechneg dyn ni wedi gweld eisoes yn y cyflwyniad yma, neu fyswch chi'n gallu defnyddio ohm medr i fesur y gwrthiant yn uniongyrchol. So cofiwch, yn yr un ffordd mae ammeter yn mesur cerrynt a voltmeter yn mesur voltedd, mae ohm medr yn mesur gwrthiant yn uniongyrchol. Nawr, o ran y canlyniadau fyswch chi'n gallu gael i hwn, dyma chi ganlyniadau nodweddiadol iawn ar gyfer arbrawf LDR. Mae gennym ni bŵer y lamp. Cofiwch, mae pŵer y lamp yn cynrychioli pa mor ddisglair ydy'r lamp. A wedyn mae gennym ni gwrthiant yr LDR, a hwnnw wedi cael ei fesur fama mewn kilo-ohms. Okay? So, enghraifft felly, fyse gwrthiant o 3 kilo-ohm yn golygu gwrthiant o 3,000 ohm. Mi fyse gwrthiant o 1,5 kilo-ohm enghraifft yn golygu 1,500 ohm, ac yn y blaen. Eto, ga i awgrymu, os ydych chi efo papur graff o'ch blaen, bod chi'n mynd ati rwan i plotio'r graff o'r canlyniadau nodweddiadol i arbrawf LDR. Ar yr echelin X llorweddol, eto fysych chi'n plotio pŵer y lamp, gan mai dyna ydy'r newid yn annibynnol, sef y newid yn dychu yn addasu. A wedyn y newid yn dibynnol fyse gwrthiant yr LDR. Felly hwnnw fyse yn cael ei, y rhifau hwnnw fyse yn cael ei plotio ar hyd yr echelin Y. So ewch ati rwan, newch chi plis rhewi'r fideo. Os ydych chi efo papur graff, ewch ati rwan i plotio'r graff ar gyfer y canlyniadau yma. Reit, os ydych chi wedi gwneud hynny, mi ddylai bod gennych chi ganlyniadau sydd yn edrych yn debyg i hwn. Gymaint eto, dyn ni'n gallu gweld wrth i bŵer y lamp gynyddu, dyn ni'n gallu gweld bod gwrthiant yr LDR yn gostwng yn sylweddol. Mae'n gostwng yn llawer iawn i ddechrau, a wedyn mae'n gostwng yn fwy raddol tuag at diwedd y graff. Felly, eto, fyswch chi'n gallu deud, o ran disgrifio'r berthynas rhwng bŵer y lamp a gwrthiant yr LDR, fyswch chi'n gallu deud, wrth i bŵer lamp gynyddu, yna mi fysa gwrthiant yr LDR yn lleihau a'r gyfradd sydd yn lleihau unwaith eto. Okay? Nawr te, o ran y defnydd sy'n cael ei wneud o thermistors ag LDRs, okay? So mae thermistor, mae o'n ddyfais sydd yn caniatáu cylchgar y Trydanol i fod yn sensitif i dymheredd. Felly mae pethau, mae dyfeisiau fel thermostats mewn tai, mae rhain o yn defnydd o thermistorau. Mae gwrthyddion golau dibynnol, mae rhain yn caniatáu cylchedau i fod yn sensitif i gryfder y golau sydd yn glanio arnyn nhw. Felly mae gwrthydd golau dibynnol, LDRs, mae rhain yn cael ei defnyddio mewn synwyryddion golau. Felly, fel pethau fel lampau stryd, maen nhw'n gwybod yn union pryd i droi ymlaen, oherwydd maen nhw'n sensitif i lefelau'r golau allanol. A pan fydd lefel y golau yn disgyn o dan lefel penodol, yna, da ni'n gallu gweld mi fysa pŵer y golau sy'n glanio ar yr LDR yn lleihau, fysa ei gwrthiant o yn codi, ac os ti'n mynd yn ddigon uchel, mae'r stryd lamp wedyn yn ymwybodol bod o wedi cyrraedd nos, a felly fysa fo yn troi y lamp yn ei flaen. Pethau hefyd fel goleuadau ydych chi'n gallu gael yn yr ardd adre, sydd dim ond yn troi ymlaen nos, mae rhain oll yn defnyddio LDR fel synhwyrydd golau. Reit te, cwbl o weithgaredd i chi. Yr un gyntaf yma, os ydych chi yn rhewi'r fideo, os ydych chi'n cymryd llun o'r QR code yma sydd gennych chi ar y dde, fysa hwnna wedyn yn cymryd chi draw i quiz i weld pa mor dda ydych chi'n cofio am gofio y symbolau ar gyfer y Chydrannau Trydanol i gyd.
Wedyn, os ydych chi wedi cwblhau hynny, fyswch chi wedyn mynd i gallu mynd ati i drio yr ail quiz Wordwall trwy gymryd llun o'r QR code yma. Fysa hwnnw yn cymryd chi draw wedyn i ail quiz Wordwall sydd yn profi eich dealltwriaeth chi ynglyn â be ydy swyddogaethau y dyfeisiau Trydanol yma i gyd. Diolch am wrando. Mi fyddai yn ôl mewn ychydig o amser ar gyfer ail fideo yn y cyflwyniad yma i edrych ddim yn union ar y cydrannau Trydanol, ond sut maen nhw gyd yn cael eu cysylltu gyda'i gilydd mewn cylchedau cyfres a cylchedau paralel. Ond mae hwnnw ar gyfer cyflwyniad arall. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.